ijay gloria ket biag nagnanayo. Madamdamay sunto ti pagtaenga, di ka maupay, di kagsano, amok na ragsak ti pagtungpala, agtuloy ka ken Jesu-Kristo, dati gungunam agururay ken ka. Di ka maupay no dagiti gagayem mo, upayen ken bayan da ka. Ngem ti Dios kunana di kan tubayan, ay wanan ka inggana panupala. Di ka maupay, di kagsano, amok na ragsak di pagtungpala, agtuloy ka ken Jesu-Kristo, dati gungunam agururay ken ka. Ragsakem ket di panagserbi, ketong palem ti bilin ni Kristo. Taas si degem ti yaay na, nga mga lakadagi ti iglesia na. Di ka maupay, di kagsano, amok na ragsak ti pagtungpala, agtuloy ka ken Jesu-Kristo, dati gungunam agururay ken ka. Di ka maupay, di kagsano, amok na ragsak ti pagtungpala, agtuloy ka ken Jesu-Kristo, dati gungunam agururay ken ka.
Biblia isuting karina awanen tuken lidliday umay mang tedrag sa kental nga ket lulwa puna sen nan tupay amuk angan nganin Jesus umay manen nalabit arabi ibigat ken malen matmatan yut nga tu umayan ti apu amuk angan nganin umayen ibibya isuting karina awanen tuken lidliday umay mang tedrag sa kental na ket lulwa puna sen nan tupay amuk angan nganin Jesus umay manen nalabit arabi ibigat ken malen matmatan yut nga tu umayan ti apu amuk angan nganin umayen amuk angan nganin Jesus umay manen nalabit arabi ibigat ken malen matmatan yut nga tu umayan ti apu amuk angan nganin Manipot pa'y ididamo nga angas ko kat nangag mo o muna nga sangit ko at dakat sibay ko nga mangbanbantay kat bulos nga dinak pinaybayan agnanayon at daak ibatang mo napatugak unay nga anak mo uray among nagbaliwak adakan tulad ta nga mangay ayat na pudno kaniya ididamo nga nagkararagak nangag mo